Bienvenidos. Hoy vamos a hacer la torta de queso dulce en rapidez. Yo soy cocinera Kelsey. Yo soy cocinera Emily. Y yo soy cocinera Tess. ¡Ay, qué triste! Yo no recuerdo la receta. Yo voy a hablar por teléfono con mi tía. Hola, tía. Muy bien, ¿y tú? Yo tengo una pregunta sobre tu receta. Sí, necesito hacer para mi clase. Necesito la receta por las tortas de queso dulce. Sí. Bueno, yo voy a escribirla. Sí. Sí, bueno. Gracias. Adiós, tía. Ay, mi tía es loca. Cosas para preparar. Necesitarás 2 tazas de azúcar, 1 cucharada de canela, 2 paquetes de queso crema, 1/4 taza de mantequilla, 1 1/2 cucharaditas de vainilla y 2 latas de rollos Crescent de Pillsbury. También necesitarás una bandeja 9x13, 2 boles, la espátula, la batidora de mano, una taza, una cucharada y una cucharadita. Ahora empecemos. Calienta el horno a 350 grados. Desenrolla una lata de rollos Crescent y extiende en una 9x13 bandeja. Ten cuidado, no desenrolles la masa demasiado fino. Combina la queso crema, una taza de azúcar y la vainilla. Extiende la mezcla encima de rollos Crescent. Y pon la otra lata de rollos Crescent encima de la mezcla de queso crema. Derrite la mantequilla. Pon encima de los rollos Crescent. Mezcla la otra taza de azúcar y canela en un bol pequeño. Pon la mezcla encima de la mantequilla.
Hornea a 350 grados por 20 a 30 minutos. No dejes en el horno por demasiado tiempo. Estas tortas son perfectas para fiestas porque son fáciles para comer y puedes comer con tus manos. Esta receta tiene muchas posibilidades. Por ejemplo, puedes usar chocolate, fresas o otras frutas. Cuando era niña, mi tía Loga siempre hacía estos pasteles para mi familia. Me encantan estas tortas porque tengo muchos recuerdos de las. Pon en el refrigerador por 1 hora. No comas rápidamente porque las tortas necesitan ser frescas. Finalmente, corta en cuadrados y come. Disfruta. Ahora empecemos.